Ecche inde 4-5 din agedi je Ayushman Bappa Bhante bo mori jeye, tare punyo dibatte, punyo loi bidai dibatte, je somosto punyo kormoni ba punyo daniyo samogri ayojon goccho, ei punyo loi jate ta sughe para, ei kamona gurinei tumi bekkune milinei je sob punyo ayojon goccho, ei punyo pholat mui hakkon dhormo hoda hoi dibar agedi, mui Tothagoto Sommok Sombuddhore noto sire bondona janei, se poredi Porinirban jiye sroddheyo Bono Bhantere bondona janei, ei monchobot uposthit agon, ei begottun dangor bhante, sroddheyo Sobhobordhon Bhante soho, jodokko dangor bhante agon, sigunore bekkunore noto sire bondona janei, ar mottun jara sigon bhante sromon agon, tara jate dirgho probojje loi se parinei, Buddhor gyan lab guri pattok, ei kamona gurinei. Ar tumiyo jara durottun hayottun ei punyo pholat egottor oyogi, tumiyo jate bekkune suge thei paro, santi thei paro, nirapode thei paro. Ei kamona gurinei guri mui hakkon tomare dhormo hoda hoi dongor, tumi bekkune ekkon dole suni thago. Ei je moronan ami sunile hintu dore. Moron obo hole dore. Hintu te bana ami dore di. Ta Buddho hoidon do songbek jagana. Dorene dore uttirana. Mane dorene dore uttirana hoido ki? Je manujottun morono dore jattun uttiribo, te siloban obo, dharmik obo, tar olode je somosto pabor mon, pabo kormo, iyeni ta monor moddhe age, achar achoron sompuno olode te bodolebo. Karon moronan olode ami amar sero pala gurer, mada uguredi gurer, mane jindi pai gurer moronane aji. Ei se moronan hintu hare hokke doregi thik nei. Hare hokke doregi, hone hokke mori jai hono thik nei. Je hono muhutte mori pai. Ekkore ei gume gume ho, ekkore thakke thakke stroke gurinei ho, emon gari accident onei ho, panit dubinei ho, biman accident onei ho, gari choppe choppe se gari accident onei bibhinno bhabe amare moronane dhori paregi. Hintu ami olode mone gori je ami ikkunu no moribo, bohut bojor bajibong siyen ami mone gori ai. Hintu hone hokkene moribo hono guarantee nei, hono dhoronor guarantee nei ai. Te senotte olode ei je morono ami bekkune olode dori, te dorileyo olode hi gorana. Te thik sedokke gurinei Ayushman Bappa Bhante boyo, te olode mori jeyegoi. Tattun hono mone no hoi mori jebar loi. Hintu tar poreyo olode ei je mora pore. Te do je mori jeye. Te thik sedokke gurinei jidukkun ami mohapurush elak, tarayo olode sedokke, tarayo olode ei pritibir moddhe tara thei no paron. Te Bappa Bhante bo tar ekkan te bhaggo, te je buro halle, te probojje lonei loi, te dole dale porom ayu loi, te porjapto ayu loi, te baji thenei de, te olode te mori jei pacche aji. Ami do hono guarantee nei, ami hone hokke mori jei hono thik nei, hono dhoronor olode guarantee nei ai. Te senotte olode ei je iyegan, ei onitto gyanan olode jagana bekkunottun dorkar. Onitto gyanan jokke jagibo, jokke songbek utton obo, ami olode heyedi, monedi, hodadi, bekkedidi poriborton oinei oi, gom podedi adi adana, gom podedi olode ei sot acharon gurinei guri gom podedi jana. Te iyen olode jibonor satto aide. Te ja hocche amiyo ei onusthanan gotte bej guri olode ami deri oye. Te sittun ami ja pare ekkore ja di gurinei ecche, te ei 7:15 nahi 7:30 bajinei ami sittun gari ditte. Te ene ene ette ette ma pottani emon banga, te hissu adi adi jana, ette ette lami lami jana. Te tar poreyo te hissu do guribar nei, ami bej guri deri oye, senotte olode onusthanano bej guri deri gocchi. Te jodi bhul truti ole, sroddheyo mane da ekjon khoma seinei se. Ar ei je ei Oppo Bhante bo tar je somosto dayok toke je punyoni gocche, probojjoni je punyoni gocche, aro je tar uddeccho gurinei je somosto punyoni je tumi guri dor, ei punyoni loi te ei jotokkon porjonto nirbane jai, sedokkon porjonto uccho hule gom bongso, ei Buddhor hule jormo gurinei guri, ecchonge tar nirban lab jate sedu oi. Ar tumiyo jara heyedi, hodadi, monedi, tenga pojedi, bibhinno bhabe sahajjo sohojogita gurinei je somosto punyo ongsogrohon gorila, tumiyo jedokkun baji thago, sedokkun porjonto hiyot suk dinei, monot santi dinei, santi nirapode bosobas guri parinei, tomaro jate ek somoy nirban lab sedu oi, ei hoda hoinei mo songkipto hoda sej guri dilung.